Ake ha takuro bukhorok TMB News and Entertainment Channel ni tabuk ni kok tomawo jotonono lamsogo. TMB News Entertainment Channel nai tongnai lukurong no jotono khaka hamya pharo te hangrai to mia lai thaka ingke jotono happy hangrai okra rok no ang belai kheno khulumo te ani sak jalai no te ani sei kusurok no ani busarok ni soman no jotono khaka hamya pharo tini ang social media news ni bising tui ang phaimani karon engkha ang ta jora kri news nainani fiaba mia lela pru kaisa news nukha abo kok phirok yawi tong Somalia kibon bageno ang kisah sa just short message renam sungo chini tipraha ganangai jara politics thungnai rok baksa kasam politics thungnai rok ano sinuo phiaba katal politics thungnai rok ni hapar hungke sini nai krei ano o video ni bising te sabo sini ano comment ke sadi okay hingke jara sini abo sini di okay hingke abono ang tini especially chana musungmani ke ahai tong Somalia kok phirok yawi hingke ang to khoroksa TWF ni central member bubagrani warrior juk agi rogo norok ano prai nunugu hingke ang central committee o phaimani yakulo jeng mane nangkukmani thayo chung tongo okay kri hni ta wansukdi nugui tongo tai semani tongo connection choli tongo jeng jotobai hingke bonbageno ang especially sanamusungo jara ani video ni bising tei jara nugui tongnai rok jara bubagrani mungui politics thungnai rok please norok politics ta thungdi nung tomungno politics thungna musungkai nini talent bai nini kaham wansukma bai nung thungdi because tabuk kebangma intelligent kebangma cerai rok tabuk beskang agugi tongo borok kaham ke saimano borok bumtike politics thung bumtike mane himui tong abon bai no husiar norok bubagrani mungui politics thungnan sakang ebakai bini mungui khunan sakang norok husiarang di ebakai sisadi tamnin male thinang rok tabuk beleino agugjak chini kebangma tiprahani yud rok nai tungo sabo bumtui sa tai bumtui body language bini tongmung chamung bini kok samani bini background jotono saimantong awan beno mane angkai asik amti rok no ignore kayo do haifono ma sasinai khorok sachini bukuk rada mala neng tomung no bubagra bai malainya musung khangke neng bini ras bario neng phai malai manu hingke te peleso phai malai manu kaham kereng khlai hingke neng mana tam chanai tipra mothano neng tomung no mane tipra mothana chajagi hangke neng aro thana kokya neng monjo kawui mukhang phunugui je bubagrani jacket je bono lukurok hamjakma bisingtei bono chumrekha neng a jacket no chumglak khamu neng yakung khulumoi bono no chumrekhamu hingke bonbage no kaham ka wansukdi abo kuthuk ke wansukdi kubui hamjaknai borok naile bo sring ke tongnai nogo nahari simi tongnai bubagra no support khai tongnai bo jekunu borok bai phono sakni borok bai phono lasimung manchung phiaba bo soi tongnai bo aboni tui kunu bkhat pigila khamu hingke tamni hinmale bubagra no kubui hamjakma bagai hingke tini
abon bai na ani o video rok no o news rok no nugui ani bekhawo question mark kotor ma phayu tomung no nung kubui politics thungnai borok hingke abo hai khlai nung mane yang waisa kok sagla khamu nang nungya kok sagla khamu nung hilikma ke wansugui nini thinang nini busarok ni bagai te ani nini busarok ni bagai nini ani sukrok ni bagai bobi shot ni bagai wansugui tini nung kaham ke mane nini politics nung sering ke thungkamu hingke nung tamni bagai nung abo hai khlai bubagra ni mungui politics thungna nangba ang je nuhur mani hingke to nung bubagra ni mungui mung nawoi nung politics thungna musungu tar mane nung bubagra no bukhabai hamjagya aro no sijagai tongo hingke bon bagai no lukurok norok mane tomung na ani o kok no chajagya hingke ano nakardi tamni male ang tamni bagai o kok sapai kaba ang bo o tiprahani mane buma henjak manu busa henjak manu hik henjak manu friend henjak manu bon bagai no ang tini bobishot ni bagai cinta nangai no ang tini o kok no ma sapai kya engke norok bahai nangjaka ani o kok no norok suggestion redi ano ang bo sana kok da na sana kok ya o kok rok hingke norok kaham ke wansuk di jara bubagra ni mungui politics thungnai rok ni bagai o kok okay hingke tamni male kabangma nuhurnai tongo mane tam sanai kabangma no nai tongo jorak rui haipuno ang tini ma sapai kya jorak rui kisa phono jorak rui tamke nangkuk man jora hingke ma sanai hingke asung no kok jotono hambai